Halo rekan-rekan, berjumpa kembali bersama saya di channel Tukang Jadi-Jadian. Kenapa ini ada roda 4? Karena kali ini saya akan membuat dudukan kulkas. Dari kemarin ada yang request membuat dudukan kulkas dan kebutuhan bahannya ada dan tidak terlalu banyak juga, jadi langsung saya kerjakan. Tapi seperti biasa, diklik dulu tombol subscribe-nya bagi yang belum dan diklik loncengnya supaya ada pemberitahuan jika ada video terbaru dari channel ini. Klik like dan komen ya rekan-rekan, di-share juga video ini. Langsung saja kita mulai ya. Ini bahan-bahannya rekan-rekan. Yang pertama adalah kanal sewa jaringan seperti ini. Tidak terlalu banyak sih nanti penggunaannya. Dan ini saya menggunakan roda. Ini adalah 1 in. Menurut saya sih ini kuat ya. Cuma rekan-rekan jika mau membuat yang lebih besar bisa menggunakan yang lebih besar ya. Oke, ini saya menggunakan paku rivet 4x11 mm. Dan ini kulkas yang akan saya coba untuk membuat dudukannya ya. Oke, yang pertama kita akan ukur dulu ini posisi kakinya. Kita ukur dari belakang sampai depan ini adalah 50 cm. Dan untuk lebarnya adalah 57 cm. Nanti rekan-rekan kalau mau membuat diukur langsung kulkasnya saja ya, takutnya berbeda. Oke, kita ukur dulu ini bahan-bahannya. Kita potong dulu kanal C-nya. Ini saya akan potong 50 cm sejumlah 2 dan 57 cm sejumlah 2. Ini saya memotong menggunakan gerinda tangan dengan mata cutting wheel. Oke, ini sudah terpotong 50 cm 2 dan 57 cm sebanyak 2. Kita akan kerjakan untuk ukuran 50 cm dulu ya rekan-rekan ya. Kita ukur dari paling samping ini adalah kita ukur jaraknya 7,5 cm. Dan kita potong miring seperti ini. Kita potong miring. Ya, ini adalah sudutnya 45 derajat dan di sebelah sininya kita kasih 3 cm. Oke, polanya sudah siap, langsung saja kita potong. Saya menggunakan gerinda tangan rekan-rekan supaya lebih cepat pengerjaannya ya. Kalau menggunakan gunting saya agak lama dan lumayan berat. Oke, ini kita potong juga di pola yang sebelah sini. Kita potong dan ini sisanya langsung kita tekuk saja, dia akan terlepas. Kita tekuk seperti ini. Ya. Oke, dan ini juga kita tekuk 90 derajat. Ya, hasilnya seperti ini rekan-rekan ya. Dan ini sisanya kita hilangkan saja. Dan ini untuk yang sudut yang runcing ini seperti biasa kita potong, kita rapikan supaya nanti terlihat bagus dan tidak tajam. Selanjutnya kita kerjakan untuk sisi yang satunya, sama prosesnya ya, kita potong miring 45 derajat menggunakan gerinda. Dan selanjutnya ini sisanya kita tekuk 90 derajat. Ya, seperti ini rekan-rekan ya. Ini hasilnya, kanan kiri sudah siap. Dan ini tekukannya modelnya 3 cm 90 derajat. Oke, ini sudah siap. Ada 2 sudah saya buat. Sudutnya juga sama dan ini yang panjangnya adalah 57 cm. Kita akan satukan ya rekan-rekan ya. Kita tinggal nanti menyatukan antara yang sudah dibuat pola dan yang panjang ini, tinggal kita satukan seperti ini. Kita masukkan. Ya. Jadi nanti membentuk sebuah siku. Kita klem dulu dengan meja dan kita ukur apakah siku atau belum. Setelah sudah, kita bor. Ini saya mengebor menggunakan mata bor 4 mm ya rekan-rekan, sesuai dengan ukuran dari paku rivetnya. Saya bor ini sejumlah 3 lokasi dan ini saya kencangkan menggunakan paku rivet ya. Paku rivet, dan saya mengencangkannya menggunakan rivet adapter. Jika rekan-rekan tidak menggunakan rivet adapter bisa menggunakan tang rivet juga bisa. Kita kerjakan untuk semua pertemuannya ya. Ini kita kencangkan semua menggunakan paku rivet. Ya, saya menggunakan paku rivet 3 buah tiap titiknya seperti ini. Rekan-rekan bisa menggunakan tang rivet juga nggak apa-apa ya rekan-rekan ya. Tidak harus menggunakan rivet adapter. Oke, ini bagian dalamnya juga kita paku rivet juga rekan-rekan supaya lebih kencang, karena ini nanti untuk menopang kulkas yang lumayan berat, jadi kita harus terkokoh ya.
Oke, sudah selesai rekan-rekan. Ini seperti ini untuk rangka utamanya, bentuknya kotak seperti ini ya. Dan ini nanti untuk bagian belakangnya bentuknya seperti ini. Ini bagian belakangnya akan kita buat sebuah dudukan. Di sini ya posisinya nanti untuk dudukan roda. Ini kita akan tambah menggunakan kanal C. Ini lebarnya sekitar 5,5 cm ya. 5,5 cm kita potong dulu nanti. Berarti kita membutuhkan sebanyak 4 buah karena rodanya 4 ya. Kita potong dulu menggunakan gerinda tangan. Seperti ini rekan-rekan ya. Ini lebarnya 5,5 cm. Setelah itu ini bagian pinggirnya sini satu sisi kita potong ya supaya nanti bisa masuk. Kita potong seperti ini. Kita garis dulu aja, nanti kita tinggal tekuk supaya gampang untuk memotongnya ya rekan-rekan ya. Oke, selanjutnya tinggal kita masukkan seperti ini ya. Oke, jika sudah pas langsung kita bor ya rekan-rekan ya. Kita bor untuk pertemuannya dan akan kita satukan menggunakan paku rivet. Ini paku rivetnya kita pasang sebanyak 2 buah untuk di posisi ini. Dan ini posisi di sampingnya kita pasang paku rivet sebanyak 2 buah juga. Dan ini sudah terpasang 1, 2, 3, dan 4 sudah terpasang semua. Tinggal sekarang kita pasang rodanya. Kita pasang rodanya di tiap sisi. Ya, kita marking dulu rodanya. Untuk lubangnya kita kasih tanda dulu menggunakan pensil. Oke, setelah itu kita bor. Ya, seperti ini. Dan kita kencangkan menggunakan paku rivet ya rekan-rekan ya. 4 buah. Oke, setelah itu kita kencangkan semuanya. Kita paku rivet semua rodanya ya, keempat-empatnya. Jadi untuk rivet roda ini membutuhkan 16 paku rivet. Oke, udah jadi rekan-rekan untuk rangka dan rodanya udah terpasang. Tapi di sini saya akan menambahkan untuk stopper supaya nanti kulkasnya tidak geser ya. Kalau geser nanti jatuh. Ini saya menggunakan kanal C juga. Saya potong ini 3 cm. Dan bagian tengahnya saya bagi 2 seperti ini rekan-rekan. Bagi 2 seperti ini. Dan ini biasa sudut-sudutnya yang lancip kita tiruskan. Hasilnya seperti ini rekan-rekan, sudah siap dipasang. Kita akan pasang di pojoknya seperti ini. Ya. Kita pasang. Kita bor menggunakan bor 4 mili dan kita pasang paku rivetnya. Kita pasang sisi yang satunya. Oke, baik rekan-rekan, sudah jadi ya ini untuk dudukan kulkasnya. Bentuk akhirnya seperti ini. Rodanya 1, 2, 3, 4. Ini 1 in ya rodanya ya. Dan ini untuk bagian atasnya. Dan ini sudah siap digunakan. Dan ini juga lancar ya rekan-rekan ya. Bisa bergerak ke arah manapun. Dan ini untuk stoppernya nanti untuk pencegah supaya kulkasnya tidak geser. Ya. Jadi terlihat ramping ya rekan-rekan ya, karena rodanya kecil. Oke, sekarang kita akan coba untuk dipasang kulkasnya seperti ini. Ya, sudah terpasang di atas kulkas. Seperti ini ya. Posisi akhirnya, jadi nanti kulkasnya tidak geser karena ada stoppernya. Jadi nanti untuk tiap kulkas ukurannya beda-beda ya rekan-rekan ya. Nanti bisa disesuaikan, diukur dulu, nanti bisa mengikuti dari ukuran kulkas yang ada di rumah rekan-rekan sekalian. Sekarang kan kita coba untuk menggeser posisi kulkas ini. Jadi lebih mudah ya rekan-rekan ya. Jadi kita bisa geser kemana, atau kita mau membersihkan lokasi di bawah kulkasnya, kita tinggal geser dulu, kita bersihkan dan kita kembalikan seperti semula. Dan ini lebih gampang untuk mobilitasnya. Baik rekan-rekan, ini hasil akhir untuk pekerjaan kita kali ini.
Terima kasih yang sudah request. Ini sudah dibuatkan videonya karena bahannya juga pas ada. Bagi rekan-rekan yang request bahannya belum ada, harap bersabar untuk menunggu. Baiklah rekan-rekan, terima kasih sudah menonton video ini dari depan sampai belakang tanpa di skip. Terima kasih, sampai berjumpa di video selanjutnya dari channel Tukang Jadi-Jadian. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya bagi yang belum. Tetap semangat!